Video yang memperlihatkan tenda acara hajatan diterpa angin kencang viral di media sosial. Suasana bahagia pun mendadak berubah menjadi kepanikan. Bahkan para tamu sampai berhamburan panik menyelamatkan diri. Video tersebut viral setelah dibagikan akun TikTok Tayo3_. Tampak dalam video langit di sekitar acara hajatan mendadak gelap, angin kencang dan ribut menyapu acara hajatan tersebut. Sontak kejadian tersebut membuat tamu undangan berhamburan panik. Para tamu undangan pun lari keluar dari tenda yang nyaris tersapu angin kencang tersebut. Semua pohon dan tenda di sekitar acara hajatan tersebut bergoyang tersapu angin. Daun-daun dari pepohonan pun ikut berterbangan. Terdengar sejumlah tamu undangan tersebut juga berlarian hingga mengucap takbir. Mereka panik dan menyelamatkan diri dari sapuan angin kencang di dalam tenda. Dalam video tersebut hanya tertulis narasi bubar angin kencang. Sayangnya tak dijelaskan lokasi kejadian hajatan diterpa angin kencang tersebut. Unggahan tersebut pun ditonton lebih dari 4 juta orang. Warganet pun sampai membajiri kolom komentar unggahan tersebut. Tak sedikit warganet yang turut bersimpati atas kejadian tersebut. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.